Disemprot apa? Disedot. Semprot itu salah. Semprot itu mau ngoli kopi. Tapi kan gue posisi mesin mati kan nutup klepek. Soalnya nggak klepek bocor, oline munggah. Sing kena ki berarti motoran edok. Oline ora kena kan? Disedot. Oli nang kene, nang oline. Karo piston belum kelumas nang mesin mati. Ya, pinternya mau Jepang nih gawe. Lagi kan Jepang kayak Jepang. Yuk kita lo di Jepang. Iya, sistem gula mesin. Men ada turun mesin sih. Tegak. Karena kalau jenis ana cuman baru di ramekan awal tahun 2017 kan, 2018 nggak booming. Soalnya ngomong dealer agak sih nggak komplain kok ya. Iya, mau sepi. Mesinnya top. Cinta wis kotor. Ini cairan di endap di sini cairan. Iya. Dan kok otomatis lain melotok langsung. Nah, jadi kok itu yang lu patang seher. Mobil sih ya. Patang budi sih. Oh iya, memang. Itu selama elektrodanya kayak Oh iya. Itu ganti apa? Nyungan orang kaya Oh, nyungan itu kan gampang sih ganti dewek kan lah. ini mau nyetar enak. Itu sama gue jadi mau nyetar aja sih bos. Ya sih apa sih lancar. Cuma main game, cuma kontrol malam. Iya, mungkin. Ini kan jero gue elektrodanya. Iya. Ya Pak ya. Gimana percontohan kayak sini. Nah, elektroda nih kayaknya nyetat tadi mau dan ngeten. Kecuali habis panas biasanya langsung greng. Percikannya sih ya orang. Percikannya nang jero wis. Orang nang nongol elektroda ini kan nongol. Selalu manis, betul Pertamina, fiction yang tahun ini wow pada. Oh, Ninja ya bisa pak. Baterainya pertama nih kayak dong motornya untuk gurah harus ora. Layunya bakar malah enak tadi. Jere apa nih kayak bisa berfungsi. Apa nih ya kayak. Lain lah. Publik saya tindakannya ya orang menuliskan teori. Jangan iseng liat nang Facebook kayak sih aku komen karo apa pakai. Gula mesin untuk perak iya. WA orang Pos. Facebooknya lebih menjelajah.